Ekipa Investigasaun Kriminál, Komandu PNTL Munisípiu Dili ezekuta mandadu detensaun husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, detein diretór interinu PCIC iha nia servisu fatin, hodi prepara ba audiénsia julgamentu iha loron 30 fulan Jullu tinan 2026. Kuarta-feira ne'e, ekipa husi Unidade Investigasaun Kriminál, Komandu PNTL Munisípiu Dili, ezekuta mandadu detensaun ho númeru NUC 0289/24 PCIC, kaptura diretór interinu PCIC ho inisiál DDS, ne'ebé komete kazu abstrasaun públiku. Ho detensaun ne'e atu asegura prezensa DDS iha audiénsia julgamentu ne'ebé Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili marka ba loron 30 fulan Jullu tinan 2026 ne'e, iha tuku 2 oras Timor-Leste. Tuir mandadu tribunál, detensaun ne'e bazeia ba artigu 90 númeru 4, no artigu 256 númeru 2, husi Kódigu Prosesu Penál. Mandadu ne'e mós ordena atu autoridade kompetente entrega orijinál mandadu ba pesoa detida no rejista loron no oras detensaun halo. Hafoin ezekuta detensaun iha edifísiu PCIC, ekipa investigasaun lori DDS ba Komandu PNTL Munisípiu Dili, hodi kontinua prosesu detensaun durante oras 24 nia laran. Tuir observasaun Timor Post iha terrenu, iha momentu halo detensaun, konsege mosu dezentendimentu entre membru servisu sekreta no membru PCIC iha edifísiu PCIC, maibé iha minutu balun de'it, situasaun normaliza no autoridade kontinua ezekuta mandadu tribunál to'o remata, no to'o agora, seidauk iha informasaun ofisiál husi parte PNTL kona-ba detensaun diretór interinu PCIC ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.